Bonjour mes chers compatriotes, Ilo et la diaspora africaine. Aujourd'hui, c'est le jeudi 5 décembre 2024. Voilà, après la tragédie, le massacre qui s'est passé à Nzérékoré, donc voici, comment dirais-je, le gouvernement du CNRD qui veut fuir ses responsabilités. Ils sont en train de fuir leurs responsabilités. Parce que ce qu'ils sont en train de déclarer, c'est-à-dire personne ne dit que ce tournoi était organisé pour soutenir Mamadi Doumbouya. Ils ne disent plus ça. Alors que même avant le coup d'envoi de la rencontre, mais attendez, les messages sont là. Tout le monde était là, content, parce qu'ils disaient au nom de Mamadi Doumbouya, le peuple de Guinée s'est mobilisé pour ce tournoi. Ce peuple de Guinée, c'est-à-dire ils étaient en train de donner des slogans pour vraiment démontrer que c'est le peuple qui veut que Mamadi Doumbouya soit candidat aux élections. C'est-à-dire c'est le peuple qui veut imposer Mamadi Doumbouya. Voilà maintenant que vous êtes là, vous avez failli à vos responsabilités parce que d'abord, vous-même en tant que gouvernement, vous avez fait un décret. Vous avez interdit toute manifestation sur la voie publique. Vous avez interdit toute mobilisation de soutien à Mamadi Doumbouya, à n'importe quel parti. Vous avez tout interdit. Même que ce soit sportif, vous avez tout interdit. Et maintenant, non seulement c'est interdit, mais tout le monde sait que même pour organiser un concert, même un mariage, on ne peut pas aller mettre des gens dans une salle qui n'a pas de sécurité. On ne peut pas mettre, comment dirais-je, dans un lieu où il n'y a même pas de porte de secours, comment dirais-je, tel nombre de personnes. C'est-à-dire, dans n'importe quelle salle, au moins on doit voir les mesures de sécurité. Est-ce que les gens peuvent venir, peuvent risquer leur vie ici ? Est-ce que la toiture peut pas tomber sur les gens ? Est-ce que le plafond ne peut pas tomber ? Est-ce que vraiment, si la salle est bourrée, est-ce que les gens peuvent avoir une autre sortie de secours ? Mais non seulement le stade de Nzérékoré n'était pas homologué, il était en chantier. Ils ont pris un stade qui ne devait même pas prendre, je ne sais pas si le stade prend 1000 personnes, ils ont pris plus de 3000 personnes, ils ont mis dedans. Ils ont amené des bus partout, ils ont mis des jeunes de 14 ans, 12 ans, 15 ans, 17 ans, c'est-à-dire des jeunes seulement. Ils ont mis dans des enfants de 10 ans même, ils ont mis dans le stade, ils ont rempli le stade. C'est-à-dire, ils ont amené le peuple de Guinée à l'abattoir pour tuer tout ce peuple-là, parce que c'est eux les responsables. D'abord, en tant que gouvernement, en tant qu'autorité, c'est-à-dire, vous avez autorisé à amener, à mettre là-bas tous les Guinéens. Et encore pire, sur la présence des ministres même du gouvernement. Le premier ministre des Sports, Bogola Haba. C'est-à-dire, vous êtes tous responsables. Donc, non seulement une organisation interdite par un décret qui a été dicté par Amara Camara, par Aminata Diallo, c'est-à-dire tout était clair. Les images sont là, c'est-à-dire toutes les preuves sont là. Que l'enquête que vous avez ouverte aujourd'hui, déjà, il fallait arrêter d'abord tous les membres du gouvernement qui ont participé au soutien de Mamadi Doumbouya pour vraiment la refondation, un tournoi de refondation du général Mamadi Doumbouya. C'est-à-dire, vous devez tous être aux arrêts. Et pire encore, personne n'a démissionné. Aucun membre du gouvernement n'a démissionné. Vous vous rendez compte ? Donc, qu'est-ce que maintenant vous attendez de ces enquêtes-là ? Vous êtes en train de fuir vos responsabilités. Vous dégagez vos responsabilités parce que vous avez encore réussi à faire les erreurs du passé, à commettre les erreurs du passé. Parce que vous avez commis, vous êtes venu, vous vous êtes engagé pour qu'aucun Guinéen encore ne perde sa vie pour la politique. Aujourd'hui, vous êtes en train de faire le pire. C'est-à-dire, le gouvernement du CNRD, en tête Mamadi Doumbouya, c'est-à-dire, vous n'avez plus rien à dire. Vous n'avez aucune échappatoire. C'est-à-dire, vous ne pouvez pas échapper. C'est-à-dire, vous ne pouvez pas Dégagez vos responsabilités, parce que tout indique que vous êtes les auteurs de ce massacre. Parce que vous avez fait d'abord actuellement avec, comment dirais-je, l'avant-projet de la Constitution. Non, tout simplement, en lisant la première page, ça se voit que vraiment, vous êtes tout simplement, vous n'êtes que des voyous. Parce que seulement la première page indique que vous, c'est tout ce que vous dites, c'est faux et archi faux. C'est-à-dire, vous êtes le contraire de tout ce que vous avez rédigé. Vous faites le contraire de tous les engagements qui ont été pris depuis le 5 septembre. Vous faites le contraire du serment que Mamadi Doumbouya a prêté devant le peuple de Guinée. C'est-à-dire tout à fait le contraire. Donc, mes chers compatriotes, ici, on n'a plus rien à faire si ce n'est pas demander le départ du CNRD. C'est-à-dire que les Guinéens se lèvent ensemble, unis et solidaires, nous vaincrons. Il faut que nous le faisions parce que c'est notre devoir. Nous ne pouvons pas accepter qu'un gouvernement qui nous amène à l'abattoir pour massacrer le peuple continue à gouverner. Nous ne pouvons pas accepter que le CNRD puisse être le gouvernement de la République de Guinée, parce qu'ils ont tout simplement failli à leur devoir, ils ont tout simplement menti au peuple, ils ont tout simplement dégagé leurs responsabilités de gouvernants, ils ont tout simplement démontré au peuple de Guinée que c'est des voyous. Et des voyous ne peuvent pas gouverner une nation. Donc, il faut qu'on se lève. Je demande ici à la société civile guinéenne de s'organiser. Je demande au peuple de Guinée de se réveiller et de savoir que personne ne peut sauver ce pays si ce n'est pas nous, le peuple de Guinée. Que ce soit ceux de l'intérieur et ceux de l'extérieur. Et là, maintenant, il faut que ceux de l'intérieur se lèvent ensemble pour se donner les mains, pour qu'ensemble nous puissions dégager le gouvernement du CNRD du pouvoir. Parce que nous ne pouvons pas faire autre chose que ça. Parce que sinon, c'est le monde entier qui va nous lâcher. Parce qu'on ne peut pas soutenir un gouvernement qui n'assume aucune responsabilité. Je dis aucune démission depuis ce massacre. Aucune démission. Ils veulent prendre tout, mettre au dos de d'autres personnes, alors que c'est eux-mêmes qui nous avaient pas auparavant parlé de Alpha. Ils ont vu Alpha Condé à Nzérékoré. Alpha Condé est en train de déstabiliser, veut déstabiliser le gouvernement. Donc tout ça, ça veut dire que c'était du mensonge. Parce que du moment que toi, tu dis que quelqu'un, tu as vu quelqu'un qui veut déstabiliser le gouvernement et qui a quelqu'un à qui que toi-même tu as déposé du pouvoir, c'est-à-dire tu l'as enlevé au pouvoir. Pourquoi maintenant vous nous parlez de, comment dirais-je, pourquoi vous vous informez au peuple de Guinée et après vous amenez au peuple de Guinée dans les zones où vous dites vous-même que ce n'était pas sûr, ce n'était pas sécurisé, vous amenez tout ce monde-là, vous mettez dans un stade où il n'y a même pas d'issue de sortie, et vous amenez des militaires pour lancer des gaz lacrymogènes en cas de problème. Vous massacrez le peuple et vous voulez continuer au pouvoir et personne ne démissionne. Je dis, c'est inadmissible, c'est pas acceptable. Le peuple de Guinée, levons-nous. Voilà. J'étais venu pour ce matin, jeudi 5 décembre 2024, pour vraiment encore une fois rappeler au peuple de Guinée à notre devoir. Voilà. Ensemble, levons-nous. La société civile guinéenne. Arrêtons de penser à la communauté internationale, au CEDEAO, à l'Union africaine. Ne pensons pas à tout cela, parce que ceux-là, d'abord, c'est nous, le peuple de Guinée. S'ils vont aider, c'est nous. Mais s'ils voient que vraiment nous, nous ne sommes pas dignes, nous ne sommes pas conscients, nous ne savons pas ce que nous voulons, ils ne vont pas nous aider. D'abord, il faut qu'on se lève pour que le monde entier ait pitié de nous. Mais si on a tout ce massacre-là et nous ne nous levons pas, le monde n'aura pas pitié de nous. Et c'est la réalité. Ensemble, levons-nous et demandons le départ du CNRD. Plus de temps à les remettre, plus de temps à les céder. C'est terminé. La récréation est terminée, mes chers compatriotes. À bon entendeur, salut. Haray so on yi'ii ɗii ɗoo piiji fop waɗi, tawti kadi non jooni, kamɓe wonnooɓe soutenude Mamadi Doumbouya ɓen, wonnooɓe organiser tournoi ji partout, janngo mun a Sigiri, après o massacre waɗɗo ɗoo, Mori Konde en yehi Sigiri ton. Gouvernement on yehi kadi Sigiri ton, continue organisugol tournoi on kadi. Ɓe continue ton kadi suugol ballon. C'est-à-dire, leydi ndin, c'est-à-dire jamaa Lagine on heɓa sifa ɗi fureeji ɗo. Gouvernement on décréta pénale, parce que ko ɓe décréti deuil national kon, ɗum ko pénale non. Ɓe wowli, c'est-à-dire wiigol wondema men décréti deuil national mo 3 jours, ɗum ko fenaande non. C'est-à-dire ɓe continue organisugol tournoi ji ɗin. Ko yo on anndu de, ko onon wonɓe soutenir Mamadi Doumbouya ɓen. CNRD on ko onon mi woni e yewde ɗum ɗo. Parce que fii honɗum, jamaa on no doit hullu, c'est-à-dire jamaa on hannde kan no doit on hollude place ji mon ɗin. Jamaa Lagine on no doit ƴettude kala soutien jo, kala soutenoowo Mamadi Doumbouya waɗa mo ko place mum. Parce que ɗon anndi hannde kadi en doit ka suuɗagol ko baabe. En doit yaltitude carrément. Fewten ɓee ɗo, anndinen ɓe wondema nous ne sommes pas prêts fii yo jamaa on organise ko warata jamaa men on. Miijitee, woɓɓe ɓiɓɓe mum tato maayi diinde wootere. Woɓɓe, c'est-à-dire ɓiɗɗo maɓɓe bajjo on maayii ɗo. E hoore non, hara hinaa ko anndanɗaa hoore maa nii, ko ko goɗɗo duwaa yawde vraiment tanƴinee wondema so o yehi ton o maayee. Parce que gere alaa, ko tawata nii vraiment, no innee si yehi ton ɗen ko o gere ɗo waɗata han gere sifa ɗum ɗon. Ko honɗum addi ɗum ɗo ɗen fow? Ko kamɓe gouvernement on kadi. Parce que ko kamɓe addi militaire ɓe naadi ko nder stade ton. Ko kamɓe addi militaire ɓe ton ko fella. Ɓe ukki ton gaz lacrymogène, ko anndanɗaa hoore maa ni hannde kadi yimɓe ɓe wata foofude. A naadi 3000 personnes e stade mo anndanɗaa hoore maa ni o doit ka ƴettude, mi anndaa hay si mo doit ƴettude 1000 personnes. A naadi ton ɗen an 3000 personnes. Fii tun yo inne yimɓe no ɗuuɗi, yimɓe ɓen fow no yiɗi Mamadi Doumbouya. Jooni non kadi yaltirgal gootal. Adda kadi yimɓe kadi ko waɗa ton gaz lacrymogène pour en cas si problème waɗi. E onon on anndaa match de football fow problème no waawi waɗde? Équipe ji ɗin no waawi, supporter ɓen no waawi haɓude. Ɗum ɗon no waawi wonde. Mais kono ɗum ɗo ɗen jaraa addugol ton ɗen jogiiɓe pinka. Fii ko fella. Maa fii ko ukka e ɗuma. C'est-à-dire, d'abord ko stade o wonaa no homologué ɗon, ko ɗon woni hannde kadi on duwanooka waɗde on option ɗon, ferotooɓe gaz lacrymogène e on lieu fermiiɗo ɗon. Ko tawata ni goɗɗo wata yiya. Ko ɗum waɗi si yimɓe ɓen no iwa no, hino ƴawira ko mirji, parce que y a pas de sortie. Et puis, ɓe ƴetti otooje kadi e ngu duggu ɗon ɗen, parce que hina gazonné. Otooje ɗen kadi tourni nder ton, otooje wonnooɗe nder ton ɗen. Nduggu wingi immi, tawi hannde kadi yimɓe ɓen, non seulement gaz lacrymogène on a wata foofude, jooni kadi poussière on tawti ɗon, jooni kadi ko maa kadi accita kine maa ɗen kadi ndaara no ƴawira miir on. Mais attention, hombo waɗi o massacre ɗo? Ko e CNRD on waɗi mo. Coupable on, on enquête mo uddituɗon ɗon, ko yo on ƴettu jamaa CNRD on, wonɓe organisude soutien on fop, soutien Mamadi Doumbouya on fof, naadon ɓe aux arrêts d'abord, waɗon ɓe aux arrêts d'abord, halfinon ɓe sariya on tawo. Ɓe ndaare mo bee maɓɓe selon degré ko impliqué e ɗi organisation ji. Mais attends, ɗum ɗon on ko première enquête on non. Alaa wiigol wondema on ƴaala ƴettude. Jooni non kamɓe ɓe waɗi déclaration, kamɓe gouvernement on. Ɓe wowlaali e nder déclaration maɓɓe on fof wondema ko fii Mamadi Doumbouya wonano. Ɗon anndi hiɓe dogude responsabilité ji maɓɓe ɗin. Jooni kadi responsabilité ji maɓɓe ɗin fof ɓe dogini, ɓe dégagé ɗi. Ko honɗum ɓe woni e waɗde? Ko ƴettugol responsabilité ji ɗin jonna arbitre ɓe ɓen. Wo ko arbitre ɓe ɓen sifli ko doit ka siflude. Ko arbitre ɓe ɓen waɗi si tawi polémique waɗi, si guerre waɗi. Ko arbitre ɓe ɓen jooni ɓe faala wonde, jooni ko ɓen memmini guerre, hinaa CNRD memmini guerre. Donc, responsabilité ji moɗɗi doguɗen ɗin fof on daɗataa ɗi. Parce que hannde yeeso n'importe quelle juridiction, sariya mo dari ɗon yeeso mum wo hannde on fof on sokete. Onon organise ɓe ɗum ɗo ɓen fof. Ɗum ɗon on, parce que ɓee ɗoo ɗen fof on naɓuɓe ko laboratoire warɗon ɓe. Ɓee ɗoo ɗen yawɓe ɗon ɗen fof ko onon CNRD on wari ɓe. Kala mayɗo ɗon ko CNRD wari mo. Parce que CNRD duwano ko fottinde ton jamaa on. Parce que CNRD no toŋi yo jamaa on fottine. CNRD on no inni ko interdit de manifester, interdit de soutenir Mamadi Doumbouya. Donc hannde ko onon duwa naɓeede soke. Tout simplement. Tout simplement. Haala ɗuuɗuka alaa nder ton. Awa haray musiɓɓe an, message ji ɗin, vraiment, mi yiɗaa ɗi ɗuɗɗinde, parce que déjà non mi jogaaki ɗo tan, haray miɗo yaafini buy. Ɗo yaafini buy. Ha, haray yo jamaa on wakkilo. Inchallahu Rabbi en foolay. Inchallahu Rabbi en foolay. Haray miɗen encourage vraiment jama la Guinée on, surtout les gens conscients, les patriotes guinéens, ɗen encourage fof mo ɓe yo immo vraiment wakkilo, waɗa ko waawi kon. En foolay si Allah jaɓi. Voilà. Haray ko ɗum mi mari ko mi yeeto en ɗo bimbi ɗo. Jam e kisi e meɗen. On fof moɗon mi salmini on, mi landike si ɗon e jam. Actualité oblige, haray vraiment hiɗon anndi en fof meɗen fewndo ɗo ɗen ni la Guinée hino e situation de deuil. Parce que vraiment massacre waɗɗo Zérékoré on, ɗum ɗo ɗen vraiment ɓay ko ko wowɗen jooni, en anndi déjà hari ɗum fa ɗum ɗo ɗen waɗi ko meɗen. Donc ha e ngal ɗo kadi ko ɓuri ko waɗno kon waɗi. Donc vraiment hiɗen anndi traumatisme on fewndo ɗo ɗen ni ko e Guinéen ɓe ɓen haray no ɗuuɗi. Guinéen ɓe traumatisé ɓe ɓen fewndo ɗo ɗen ni no ɗuuɗi. Guinéen ɓe ɓen fop no doit vraiment jogagol préoccupation fii vraiment avenir leydi men ndin. Parce que hiɗen fewndo ɗo ɗen ni, hiɗen ardini, no woodi jama meɗen ardinɓe, ko ɗum woni jama meɗen ardinɓe, parce que ko wonɓe soutenude ɓen, ko ɓen ɗon ardini. Parce que déjà hannde contestation ji ɗin hino ɗuuɗi. Donc kamɓe non soutenunooɓe ɓen haa ndaari tawi vraiment ɓee ɗo ɗen ils sont incapables, ɓe doit arrêtude soutien maɓɓe on. Kala soutenunooɗo CNRD hino doit arrêtude soutien mum on, parce que a waawataa wiide tu es fier du CNRD. A waawataa wiide tu es fier de Mamadi Doumbouya, ko kanko woni à l'auteur de tout ce qui s'est passé. Donc musidɓe an fof no anndi wondema officiellement mouvement de soutien fof no interdisano. Manifestation fof no interdisano. Hay manifestation sportive, ɗum fof ɓe windi. Ɗum ko organisugol wano ballon. Kala ko woni sport, ɗum ɗon fof c'était interdit. Kamɓe kadi woni ko haɗi. Sariya on ɓe ƴetti, ɓe windi, ɓe waɗi décret. Ɗum ɗo ko interdit. Kala waɗɗo ɗum ɗo ɗen, hannde kadi on ɗon ɗen o lumbike sariya on. Donc haray musidɓe an, ɗum ɗon ko go'o. Ɗum ɗon ko go'o on non taw. E ɗiɗi on, kala kadi tumbindirayɗo jamaa woni e haaju salle, hara ko salle fii peera. Salle on, il faut hara salle on no naati e norme ji. Hara hino woodi, c'est-à-dire, hara no waɗa, c'est-à-dire homologation no woodi. Hino annda o salle ɗo no wonde sécurité. C'est-à-dire, awa si tawi naataama ton, awa dalle on piitotaako e jamaa on, maa ɗum plafond on untotaako e jamaa on. Hara on sécurisation, hara ɗum ɗon fof no vérifié, c'est homologué. Hara no waɗi kadi damal yaltirgal ko anndanɗaa hoore maa ni vraiment, hara secours pour en cas. Si tawi ko salle, hara damal secours no woodi ko yaltire. Awa haray kadi si ko concert kadi la même chose. Il faut hara salle on no homologa. Donc ɗum ɗon ɗen, si ko stade kadi, ittee sikke. Stade mo yaltirgal gootal, ɗum waawataake organiseede sifa o tournoi mo ɓe organise ɗo. C'est-à-dire stade mo yaltirgal gootal doit-ka existude. Awa, mi nani stade on Zérékoré, ko ko ɓuri 3000 personnes naati, han ɓiƴondiri, han yowondiri, hari ko yaltirgal gootal woodi. Ɗum ɗo woni ɗiɗi ko tawata ni vraiment gouvernement on yani e ngal yanande hulɓiniinde. C'est-à-dire non seulement ɓe haɗi ko tumbindiri jamaa on, ɗiɗi ɗin kadi ɓe yehi ɓe noddi jamaa on fof, ɓe ƴetti hay bus je, ɓe ƴetti yimɓe, ɓe yoɓani yimɓe paasi, ɓe naɓi. Ndaare ente ko ɓe naadi, ɓe ɓiƴindiri han fii heɓugol image, fii waɗugol propagande Mamadi Doumbouya. Fii yo ɗi image ji ɗo ɓe ƴettoy ɗum, ɓe monta ɗum, ɓe inna, ɓe holla aduna on fof, fof hino hiɗi Mamadi Doumbouya. Fof hino faalaa yo wonu champion. Fof hino faalaa yo wonu président de la République. Ko ɗum wonno idée maɓɓe on. Allah laatinanaali ɓe ɗum ɗon. Donc, haray woni ɗiɗi on wondema, c'est-à-dire, si coupable ɓe ɓen no ɗaɓɓeede, ko premier toɓɓere, ko kamɓe coupable ɓe ɓen haɗunooɓe wata gooto organise ɓen, sifa ɗi piiji, kamɓe organise. Duwaaɓe vérifier homologation, lieu de rencontre, lieu de public, on faami, lieu de festivité, on faami. C'est-à-dire, ko hombo doit vérifier ɗum? Ko kamɓe kadi gouvernement on. Hina enen citoyen lambda yahata vérifier, est-ce que o salle ɗo hino woni homologué fii naadugol ɗo 1000 personnes, ma 2000, ma 3000, ma 10 000? Ɗum ko kamɓe gouvernement woodani. Ok. Jooni non, ɗum ɗon fof non jooni ko kamɓe, ko hoore maɓɓe woni. Tati on, Ko kamɓe tigi wiinoo wondema ɗee balɗe feƴƴuɗe ɗoo tun, wondema, c'est-à-dire Alpha Condé naatiri Zérékoré ton ɗen, o yaama ton ɗen. Himo waɗde ton ɗen, c'est-à-dire mo faalaa memminde ton ɗen ɗuma, problème. Kamɓe tigi inni wondema Alpha Condé naatiri ton. Donc ça veut dire que mo faalaa déstabilisude gouvernement on. Jooni ɗun ɗon ɗen woni tati, ko tawata ni ko kamɓe kadi wowli, naa goɗɗo wowlani ɓe. Ɗun ɗon fof hino yaltitini wondema déjà hiɓe woni coupable, parce que hiɓe anndi wondema goɗɗo duwanooka organisude tournoi, goɗɗo duwanooka waɗde manifestation. Ɗimmun ɗun hiɓe anndi goɗɗo ƴettataa sifa o jamaa ɗoo fof naada e sifa o stade ɗoo hara ko yaltirgal gootal woodi. Hay si tawii yaltirɗe ɗen ko na'i nun, stade on wonaa homologué. Ko ɗun haɗi Guinée organisa Coupe d'Afrique des Nations, parce que en alaa stade ji wonɗi homologué ko tummindira jamaa. Jooni non, ɗun ɗoo fof no nangi ɓe kamɓe. Jooni non, kamɓe ɓe inni, après o tragédie ɗoo, ɓe yi'i o jamaa ko maayi ɗoo kon fof kadi. Ɓe waawaali taw wongol reconnaissant, reconnaissant. Anndugol, c'est-à-dire yeetagol jamaa o, jamaa mayɗo on fof. Ɓe yaha ɓe inna kamɓe haa jooni ko 56 personnes maayi. Ɗun ɗon kadi woni kadi ko kamɓe woodannoo wowlangol laɓɓinana Gineeɓe ɓen ko waɗi kon, laɓɓinana Gineeɓe ɓen fureeji ko heɓi kon. Jooni non, haray ɗun ɗoo fow tawti kadi, ɗun ɗoo fow, accee hakke, message on juuti. Voilà, haray mi salmini on fof, mi lanndike si ɗon e jam. Haray miɗo torono jam e kisi e neweende kala ko woni wonirde. Haray miɗo yaafino buy, message ji ɗin ɗuuɗi. Kala mo mi jaabitaaki, haray wata on tigi seytin, haray yo relance kadi message on haa mi hawra e makko, parce que si ko urgent, surtout si ko woni très urgent, haray il faut on tigi relance, parce que message ji ɗi no ɗuuɗi, moƴƴa non. Haray non ko wakkilagol, mo bee men yo wakkilo ko woniri, haray en foolay, inchallahu rabbi, fii Mamadi Doumbouya, ɗun ɗon on ko gasi fayda. Ɗun ɗon ko ko gasi fayda. Yo jamaa on wakkilo. Ko fof no sutii ko woni e feƴƴude ko leydi men kon, c'est inacceptable. Ɗun ɗoo ɗen, jamaa on fow ko maa immo daro dadito. Parce que en fof en anndi ko bandi ukkondirɗen. An fof hari woɓɓe no waɗi e ɗiɗi. Hannde non fof felliti anndi ko bandi ukkondirɗen. Donc gila e premier ministre jo on han hewti ley. An fof woni bandi. Voilà. Parce que hannde, il n'est pas admissible. Ko ko feƴƴi Zérékoré ɗoo. Ndaare ko woni golle maɓɓe ɗen fof ko fii no goonga wontira fenaande. C'est-à-dire hay fureeji ɗin hiɓe faalaa en suuɗude. C'est-à-dire hay ɓiɗɗo ma maayi, hinaa yo anndu ɓiɗɗo ma maayi. C'est extraordinaire. Ɓe organisa ko yimɓe warete, parce que kamɓe tigi balɗe no feƴƴi ɗoo tun hiɓe wiide wondema Alpha Condé no naadi rebelle Zérékoré. Kamɓe tun gouvernement on tigi wonno waɗde on communiqué ɗon. Ko honno waawata wiide, c'est-à-dire rebelle, an tigi ɗa wiide wondema Alpha Condé no faala déstabilisude leydi ndin. An tigi ɗa wi, kamɓe tigi ɓe wiide ɗin communiqué ji ɗon. Donc jooni ko seede wondema ko ɓe woni e haalde kon, kamɓe tigi koye penaale ɓe woni. Jooni kamɓe ɓe wiide wondema rebelle no waɗa ton. Jooni a anndi jooni ko yo ɓe créa o massacre ɗo, ɓe innoya non, ok, ko Alpha Condé waɗi. Mais c'est ça. Parce que si naa ɗun a waawataa wiide, c'est-à-dire hakkil ƴettata, an gouvernement o waɗa communiqué, inna Alpha Condé waɗi, naɓi rebelle Zérékoré. Voilà. Himo, onon tigi on yi'i mo ton ɗen. O yi'aama Zérékoré, woodi yiiɓe mo ton. Jooni on anndi ɗon hannde kadi wonaa zone de sécurité. Parce que on anndi ko faalaaɗo déstabilisude, on wowliino. Premier ministre on tigi wowli. C'est-à-dire, Alpha Condé no faalaa déstabilisude pouvoir on. Donc, jooni non, on ƴetti non jooni yimɓe Labe, on waɗi busje, onon hiɗon e refondation. On yahi kadi han on hewti Foore, on darike. Amara Camara tigi darike yeetike Guinéen on fop, wo ko ko nder gite mi ndaarata on. Mi anndina on wondema hannde kadi en gayni transition, ko transition yejjitanooma fii mum. C'est-à-dire koye refondation menen men woni. Voilà. Jooni non, sifa o massacre ɗo waɗa. Onon duwanooɓe wiide hannde kadi interdiction waɗugol hay mobilisation on, hay femmbungal ma peera. Ko onon duwanoo wiide hannde kadi ko interdit, hay zone on wonta sécurisé. Si tawii no ko on gouvernement. Jooni non onon on waɗaali ɗum ɗon fow. Qu'est-ce que vous avez fait? C'est d'organiser un massacre. Ko stade mo anndanɗaa hoore maa ni no e en chantier. Stade mo anndanɗaa hoore maa ni vraiment hara ko dans les normes, gooto doit ka yawde waɗa ton activité fewndo ɗo. Stade wonɗo en chantier. Yahon naadon sifa o jamaa ɗo fow e nder on stade ɗon. Hooreeɓe gouvernement on no ton, hiɓe jooɗi, ministre des sports on no jooɗi ton. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. La Guinée, gooto doit ka on ontude gite, gooto doit ka on findinde hannde kadi. Si tawii ɗum ɗo findinaali jamaa la Guinée on, haray ɗanninee lanni. Guinée wontata leydi aduna, Guinée wontata nation aduna. Si tawii ɗum ɗo findinaali jamaa la Guinée on, Guinée wontata une république. Ça, je vous le garantis. Parce que ɗan ƴiiƴan hibbuɗan ɗo fow, ɓe yimɓe ɗi banu Adamaaji perdaaɗi ɗo fow, ɗum ɗo fof ko tewaare waɗira. Ko CNRD on organise nde tewaare ɗo. Fii honɗum? Parce que ɓe considéra banu Adama. Seede mum, bii ɗum ɗo waɗi, kamɓe ɓe inni hunduko maɓɓe, de kamɓe ɓe inni 56 morts. Ɗum ɗon on kamɓe ɓe annonci ɗum ɗon. Ko ɓe waawi marde penaale ɗen kon fow, ɓe waawi ontude hunduko maɓɓe kon ɓe inna 56 morts confirmés. E musiɓɓe am, 56 banu Adama confirmé e hoore ko ɓe suuɗi kon fop. On anndi, c'est-à-dire ɓee ɗoo ɓe yurmetaake banu Adama. Jooni non ko on 56 wonkiiji banu Adama, ko ɗum ɗoo kadi ɓe faalaa banaliisude. Seedee wondema ko kulle wonduɗen, seedee ko bandi wonduɗen, seedee ko criminel ɓe wonduɗen. Donc haray non ɗum ɗoo, hannde kadi, ça ne peut plus attendre. Gooto waawataa ka habbaade hannde kadi, han goɗɗo heɓa ko laaɓi. Ko laaɓi heɓotaako aduna avec le CNRD. C'est terminé. Musiɓɓe an, wata gooto habbor Mamadi Doumbouya. Mamadi Doumbouya ko naati ɗon, o yaltataa ɗon. Mamadi Doumbouya ko naati ɗon, o yaltataa e sagu makko. Ɗum ɗon ko clair et net, kanko tigi mo anndi ɗum ɗon. Onon jamaa la Guinée on, si tawii hiɗon anndi Guinéen ko on Guinéen tigi, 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 ko on, c'est-à-dire ko on citoyen guinéen hannde kadi, wata on habbor communauté internationale. Si tawii ɗon anndi ko on Guinéen, wata on habbor CEDEAO. Wata on habbor Union africaine. Immee ƴetton leydi mon ndin en charge, en compte. Ƴettee leydi mon ndin, anndinon, hey ko onon. Anndinee aduna Allah on fof ko onon woni Guinéen ɓe ɓen. Anndinee aduna Allah on fof wondema crimineljo laamitotaako on la Guinée. Wata gooto habbo haa goɗɗo noddita ɗum. Immee jogondiron. Kala ko wiiɗon on CNRD, nanngee mo, waɗon mo ko place makko. Réglon compte on tigi on. On waawataa heɓude sifa ɗii fureeji ɗoo fop. Ɓe suuɗa on fureeji ɗin kadi, ɓe daroo, ɓe ewnoo kasere aduna Allah on fop, ɓe yeeto aduna Allah on 56 personnes men waroyi. Ɗum ɗon woni officiel. Ko 56 personnes men wari. Ko ɗum woni officiel. Ko ɓe wowli kon. C'est-à-dire, ko ko ɓe suuɗi kon fof, ɗum ɗon ɗen en anndi enen on, hiɗen anndi enen ko maayi kon kontotaako. Enen hiɗen anndi ko maayi kon anndoytaako. Parce que hino ɗuuɗi, no ɗuuɗi, no ɓuri ko waɗno hay ko 28 septembre kon, en fof en anndi ɗum ɗon. Mais jooni non, miijitee bii e dimanche. Hannde ko mercredi. Ndaaree ko njelo démissionni e nder gouvernement on. Ndaaree ko ko ɓe woni e wiide wo ɓe udditay enquête. Ministre de la Justice on yalti yawagol kadi citoyen ɓe Guinéen ɓe ɓen. Honɗum woni yawagol citoyen ɓe Guinéen ɓe ɓen? Ko daragol inna wondema, c'est-à-dire wo ɓe diffusooɓe ko réseaux sociaux ji, information ji fausse, ça veut dire que ɓen ɗon ɗen, si tawi hawri ɓe nanngaama, ɓe sokete, disposition ji ƴettete fii nanngugol ɓen ɗon, arrêta ɓe soka. Ko an ministre de la Justice on tigi doit nanngeede, waɗee ko place ma, parce que alaa teddungal. Donc je vous assure que la Guinée est mal barrée. Non, no metti han feƴƴiti quoi, ministre de la Justice. Himo darii ɗoo ɗen, hiɓe yehi ɓe waroyi yimɓe, himo anndi kanko tigi gouvernement organise o massacre ɗo, parce que kamɓe tigi ɓe waɗi communiqué. Ɓe inni wondema ko interdit mouvement de soutien. Ɓe waɗi décret, ɓe haɗi ɗum, ɓe inni manifestation ko interdit. Ene, ko honɗum haɗi manifestation waɗe? Na ko ɓay on interdisi? Awa, manifestation ji ko force vive on waɗi sakkitoru ɗo ko fof ko ville morte ɓe waɗi. Ɓe inni mo ɓe yo heƴu ko mum. Wata gooto yaltu. Onon ko interdit ɗon ko yaltingol yimɓe ɓe waɗa mouvement de soutien. Yahon non waɗon ɗin mouvement de soutien ji ɗo, waɗon e sifa i stade ji ɗi anndanɗaa hoore ma ni, ɗi alaa e nder norme ji ɗin. C'est-à-dire hannde, so on yii Guinée organisaali Coupe d'Afrique des Nations 2025, organisata ɗum ko parce que en alaa stade ji wonɗi homologué, wonɗi dans les normes, en alaa. Jooni onon ƴetton gouvernement, onon innon ko onon woni gouvernement, waɗon communiqué wondema rebelle naadaama ton, ƴetton jama on yahon naɓon dans la zone insécurisée de la République. Waron yimɓe ɓen haa gasi, daroɗon kadi ewnoɗon, innon wondema ko 56 personnes men waroyi. Jooni haray ko heddi kon, wata gooto tewto ko yimɓe diffusata ko réseaux sociaux ji. 56 on ɗum ɗon men wari. Ko ɗum ɗon woni yewtere mon nden. Wiimi on, jama Lagine, wata gooto habbo on. Wata gooto habbito. Imme assumon responsabilité ji mon ɗin. Lagine si tawi ko onon jeyi. Si tawi na onon jeyi, ɓuttinanon jama on. Très choquant. Yo taw hara hannde ministre de la justice on yalta yawra ni citoyen ɓe Guinée ɓe ɓen. Hanki kadi Habib Marwan ɓe nangi mo. Habib Marwan, journaliste jo oya, ɗon anndi oya journaliste jo Habib Marwan. Ɓe nangi mo. C'est-à-dire ɓe arrêti mo, c'est-à-dire parce que tout simplement ko haaloowo goonga. On faami. Wiimi on, c'est-à-dire si tawi hawri ko sariya wona yaareede, hara ko sariya no wonano yaareede, harayno hannde hinaa ɗo fewndi ɗen. Harayno koye fii transition wonno ɗen gaynitagol. Harayno ɗen gaynitaade transition on, fii yo Mamadi Doumbouya ƴettu laamu ngun jonna kala gañiiɗo. Hinaa sariya wona yaareede. Jooni on yii ministre ɓe immiiɓe ɓen fop, hay gooto arrêtaaka taw, hay gooto démissionnaali taw. Ɓe fop hiɓe yawi gami Guinéenɓe ɓen. Hanki on yii ɗo ɗen kadi ko Bawuri e Amara en fop yi'e dari, ko zuwa ɗon, ko yimɓe ɓen wara ɗon, ko fop yimɓe ɓen maayi ɗon, ko stade ɗon. Ɓe darni, ɓe waɗi ɗon taabal, ɓe waɗi jus ji e ɗuma, e fruit ji, hiɓe ñaamude, hiɓe innude wondema wo ko réconciliation. Capitaine ɓe ɓen ɗiɗo, équipe Labe on, équipe Zéro-Koro on, hiɓe jonnindiri juuɗe, hiɓe kamɓe ɓe dari wo hiɓe moƴƴintinde réconciliation. Onon o waaway waɗde réconciliation e hoore ƴiiƴan ɗan, anndanɗaa hoore maa ni hay gaynaaka fitteede taw. Onon on anndaa wondema ko on duwaaɓe arrêteede taw naɓee ko kaso. Onon wonɓe wayi ɗo waɗa réconciliation. Onon on anndaa Guinéenɓe ɓen immoto régla compte mon. Guinéenɓe ɓen fof mi nodditi, immee réglon compte maɓɓe. Ko honɗum woni réglugol compte maɓɓe? Ko immagol waɗa soulèvement national. Soulèvement national, wiimi ko yon immo on fop mooɗon. Mo bee mon yo immo daro dadito, anndina jamaa on won. Ene, ɗon sikkude wondema ɗuma ko wonɓe à l'étranger ɓen tun doit immaade waɗa ɗum ɗo. Ko wonɓe nder ton ɓen doit immaade, anndina aduna Allah on fof ko kamɓe jeyi leydi ndin. Hinaa opposition, hinaa hey ko, hinaa leader politique jeyi Lagine. Hey ko onon. Ko citoyen ɓe ɓen jeyi leydi ndin. Hannde, si tawi hawri hiɓe jogii ɗon teniiji, hiɓe jogii ɗon arme, ko citoyen. Hannde hiɓe ƴetti leydi ndin en otage, mais kono si citoyen ɓe ɓen fof immike, darike, dartike, hay fus ɓe waawata. Ɓay na fiyonde maɓɓe waawa warde fof. Awa wata gooto habbo haa goɗɗo nodda on manifestation. Hey ko onon, goɗɗo waawataa yawde, goɗɗo waawataa yawde, ƴetta ngesa am ban fewndo ɗo ɗen, ƴetta ngesa am ban ton, ko meɗen ton. Mi jooɗo ɗo ɗen, mi inna miɗo habbi communauté internationale yo walla mi hetta ngesa ban. C'est pas possible. Ngesa ban si tawi hawri mba memama ton ɗen, ko il faut que jamaa on wonɓe ton ɓen, ko il faut ɓe immo. Ɓe mi hawti ɓen, il faut ɓe immo ɓe yahana ngesa ban. Sinaa ɗum haray ƴettuɗo on ƴetti. Awa haray ko mi anndinta on, menen gaaɗen men waɗay ko men duwa waɗde kon. Onon kadi immee waɗon ko duwaɗon waɗde kon. Ko duwaɗon waɗde kon ko honɗum? Ko sifa ɗum ɗo ɗen wata gooto accu. On yi'ii ɗo ɗen, innaama ɗo ɗen ko woɓɓe inni san no ɓuri, c'est-à-dire ko ɓadii 500 morts wona haaleede fii mum. Hinaa de wi'ugol wondema ko 300. Koko ɓadii 500 morts, 500, si ɓuraali. Ko ɗum wona wowleede fii mum. Kono ɓay en anndataa ko laaɓi. Kamɓe wiiɓe wondema ko laaɓi kon, kamɓe CNRD on, 56 personnes ɓe haali taw fii muuɗum. Hay gooto ɓe ɓeydaali taw dey. Gila mi inni on e dimanche, gila e lundi on ko ɓe wowli hecci han, 56 morts, hay gooto ɓe ɓeydaali taw. Kisa mi haalana on. Ɓee ɗoo on, ko c'est-à-dire ko criminel yaagal maɓɓe ngal feƴƴitu. Donc, haray non, fii Mamadi Doumbouya on, ɗun ɗon ɗen mo bee men hannde no anndi, marɓe hakkil ɓen fow wiimi, hino anndi fii makko on, c'est terminé. Kanko on ko woni ɗon, o waawataa yaltude ɗon. C'est terminé. Ko naati ɗon, on ko naati ɗon, Mamadi Doumbouya, ko naati ɗon, c'est fini pour lui. Awa haray, on yii ɓe ministre ɓe ɗo, ɓe wonɓe fuutennaaden ɗo, gila e ministre de la justice on, yawgol citoyen ɓe Guinée ɓe, wata on accan ɓe. Parce que c'est du foutaise. Hiɓe anndi kamɓe tigi. Ɓe yehi ɓe kidnappii ɗo ɗen Foniké Menguè e oya, on na e Billo Bah. Ko honɗum ɓe waɗi? Ɓe yehi ɓe nangi ɗo ɗen o opérateur économique yo Alassane ɗo. Ko honɗum ɓe waɗi? Ɓe yehi ɓe wari El Hadj Hassimiou ko maɓɓe. Ko honɗum ɓe waɗi? Ɓe immo ɓe ƴetta yimɓe ɓen fof kadi ɓe naɓa zéro koto to ɗen ɓe wara wano ɓee ɗo fof ɓe daro kadi ɓe inna wondema na e goɗɗo hollitir ɗum ko réseaux sociaux. Hollituɗo ɗo, ɗo woɗen, hollituɗo ɗo image wo, fausse information wo ɗum. Ko honto fausse information woni? Ko wonɓe ko stade woni e filmude addana yimɓe ɓe. Min mi anndaa ko façon yimɓe honɗum ni. Emba yawre feƴƴataa ɗo honno? Emba yawre feƴƴataa ɗo honno? Emba Guinéen ɓe wat, emba Guinéen ɓe ɓen, si tawi hawri on accanii ngu laamu ɗo, wallahi, haray onon annde na on citoyen. So on accanii ngu laamu ɗo, onon Guinéen ɓe ɓen, onon jooɗiiɓe e nder leydi la Guinée ɓen, so on accanii ɓee ɗo, haray na on citoyen. Haray wallahi on jeyaaka la Guinée. Parce que no woodi ko accetee, no woodi ko négocietee, no woodi ko jeejetee, no woodi ko sensibilisetee, no woodi ko waɗataake, accataake. Ko sifa wano ɗum ɗo. Ɓee ɗo ɗen ko maa ɓe waɗee ko place maɓɓe. Ko place maɓɓe. Ko révolte nationale. C'est-à-dire ko il faut on soulèvement national ɗon o waɗa. Ko il faut waɗa. Parce que gooto doit-ka habbeede. Fewndo ɗo ɗen ni, wata on habbo yo ɓe innu, yo ɓe régile ka Mamadi Doumbouya on. Hey ko onon, hay gooto jeyaa la Guinée sinaa enen jamaa la Guinée on jeyi. Ɓe un clan waawataa arde ɗo ɗen hol imposa en inna en ko kamɓe wattani ko ni e ni, ko naati ɗo ko yalti ɗo. Non, non, non. Mais c'est terminé. Hawa haray, l'heure est grave, il faut maintenant agir. Voilà. Ɗo ko yo yimɓe ɓen immo waɗa action. Voilà. Hannde kadi c'est terminé. Mo bee non ko yo waɗir ko waawiri. Voilà. Action mo bee men ko yo immo daro, anndina CNRD on, o massacre ɗo ɗen hay gooto wonaa responsable mum. Enquête hay fus wata ɓe waɗu taw sinaa nde ɓe nanngi d'abord ɓe organise ɓe o tournoi ɗo. Ministre ɓe fof fayda no tawa, wonɓe organise de tournoi ji ɗin. Fayda ɓee ɗo ɗen fof no doit nanngeede arrêté taw. Surtout non kamɓe immi ɓe déplacé yehi haa zéro koto. Ɗum ɗon ɓen ɗon o déjà ɓe doitnooma jogeede. Kamɓe tigi non si tawno hara nun ko ɓe yimɓe wonnooɓe digne, hiɓe doitno d'abord démissionnude. Donc, mais kono on yi'i ko yo ɓe yaw ɓe daro kadi ɓe waɗa taabe e yargol jus ko yimɓe ɓen wara ɗon. Jooni ɗon kamɓe wowi ɓe réconciliude yimɓe. Honɗum ɓe waawi waɗde ɗo réconciliation? Ɓe yi'i ɓe traumatisi jamaa on. 28 septembre kadi arti kadi hakkille jamaa on fof. Ndaare o stade ɗo de mo anndanɗaa hoore maa ne gooto doitnooka naɓeede ton. Kamɓe ɓe yaha ɓe fero ɗon gaz lacrymogène. Un lieu fermé ko anndanɗaa hoore maa ni. Hay si ko formation sécurité waɗɗaa, hiɗa anndi sifa ɗum ɗon waɗetaake. Non, no hawnii quoi. Ɓee ɓe daroo ɓe herƴira ni yimɓe ɓe mi inno ɓiɓɓe, ndaare ɓiɓɓe paykoy ko wara. Hi? Avenir jamaa la Guinée, avenir la Guinée o leydi men ndin, ko ɗum herƴaa ɗon ɗen. Jooni non ɓee ɗo ɗen no daroo ɗo ɗen kadi ministre de la justice, wo ko kamɓe woni siisa. Ɓee no anndi fii sariya. Hiɗa anndi fii sariya. Awa haray musiɓɓe an, mi alaa e juutinde haa message on. Imme. Jamaa o yo immo. Voilà. Haray ko ɗum addunoo lan ɗo anndingol on wondema hannde kadi alaa habbagol. À bon entendeur, salut.